Seo cuid go na scéalta is mó bhí Tuairisc an teachtain seo. Bhí súil an domhan mhór gháidsaí na Rósnaí sa teachbán an teachtain seo, agus Donald Trump a fógairt lidán fada tarafaí thíre fud a domhain. Fiche fan géad a dhearthar thargaí iompórtáil Americás in Aontas Orpach. Dúirt an taoiseach Micheál Martin gur údar mór aiféil na tarafaí agus gníana sí dochar gon déalagar domhanda. Scríomh Bridget Bhránach in Níl an Tuairisc an teachtain seo faoin motún a rinne an tánaiste Simon Harris a bhain gáire as an teachtadála ingus os nodaí. Rion na tánaiste íomhaidh a héana giniú leis an intlacht théarge na meán hóisialta ach níor thug sé faoi dearg gur sé tar éis bod a thuairt féin. Duine go athe na pelle Mick O'Dwyer lína féirin an teachtain seo, bhuair sé 8 gríomh pelle na héireann mar bhainisteoir is ceiricín mar imreoir le chiaoraí agus deirtear gur aire sé síl na pelle ó bhún. Riisiú rún sa dáil i léirú muoine sa gceann cóirle Verona Murphy, bhótáil 96 teachtadála a bháach le Murphy agus 61 in na haidh. Deascar an bhóta as an glampar sa dáil an fhíseán faoi seachta cainte, agus bí an séadúr ar a bhóta an faoi muoín sa gceann cóirle. Agus deire tá sé geiste údarrás na Gaeltachta spreag a thuairt go nólachtaí Gaeltachta bheith tuiscinnach le cuairteoirí atá gur a gaige láirtlob. Seoltar an stratéis an bhliain se thugann ar waithe hespris tomtha teanga a chur fáil go thurasóirí teanga is siopaí agus bélanna na Gaeltachta. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.